Дөньяла мәле килеп еткән, өлгөргән идеяны да ҡаҡшамаҫыраҡ бер ни ҙә юҡ. Виктор Гюго. Башҡорт. Бер ваҡытта ла онотма, Америка ҡаҙанында ҡайнап, бер-береһен йотоп, юғалып, американдар милләтен барлыҡҡа килтергән милләт вәкилдәренең бөтәһенең дә элекке ҡолдар, Африка негрҙарына тиклем ситтә, Европала, Азияла, Африкала үҙҙәренең сәскә атыусы милли дәүләттәре йәки халыҡтары бар. Рәсәйҙе икенсе Америкаға әүерелдергә уйлайҙар икән, беҙҙең Башҡортостандан башҡа илебеҙ һәм тыуған ерендә йәшәгән халҡыбыҙҙан башҡа запас халҡыбыҙ юҡ. Милләттәрҙе юҡҡа сығарға йүнәлтелгән һәм йөҙәр йылдар ҡанға батырыу юлына хәтлем төшөп алға һөрөлгән мәкерле, хәйләле идеологияларға алданмайыҡ һәм ҡурҡмайыҡ. Башлайыҡ, башҡорттар. Беренсе өлөш. Ниңә кәрәк милли фамилиялар? Башҡорттың быға тиклемге уңыш ҡаҙаныштары цемент менән нығытылмаған. Улар сәйәси ситуация әҙерәк кенә үҙгәреү менән емерелергә тора. Шул емерелгән ерен йыуыш ҡом һалап йүнәтәбеҙ ҙә, ҡайҙа, ҡасан яңынан емерелә башлар икән тип көтәбеҙ. Һәр халыҡтың тарихының цементы, тарихтағы эҙе булып милли фамилиялар тора. Фамилиялар кешеләр һәм халыҡтар донъяһында актерҙар кеүек төрлө ролдәрҙе башҡара. Тик ролдәрҙең төрлөһө була. Төп роль, икенсе план роле, статист фигурант роле. Фамилия милләттең булмышында төп ролде уйнай. Яңы тыуған балаға милләт исемен атаһынан йәки әсәһенең фамилияһы бирелгәндә автоматик рәүештә күсереү. Быны милләттең исемен йоҡтороусы үҙенсәлекле социаль ген йәки милли тамға тип атар инем. Нимә ул халыҡтың билдәлелеге, даны? Халыҡ ниндәйҙер мифик нәмә түгел. Һәр халыҡ конкрет кешеләрҙән, шәхестәрҙән тора. Шәхес үҙенең эштәре менән фамилияһын, а фамилия милләтте данлай. Фамилия ниндәй милләт өсөн әтмәләнгән, дан шул милләткә эләгә. Шуға дәлил, билдәле Советтар Союзы геройы Александр Матросов исеме йөрөткәндә һәм Шакирйан Мөхәмәтйәновҡа әйләнгәс, уның милли идентификация үҙгәреүе. Шул уҡ ваҡытта алдан әйтеп үтке килә. Мөхәмәтйәнов фамилияһы хәҙерге заман милли фамилияларға ҡуйған талаптарға тулыһынса яуап бирмәй. Бер фамилия аталғас, тағы ла миҫалдар килтереүҙе дауам итәйем. Бөтә донъяға билдәле Болероның исем-шәрифе ошолай яҙыла. Нуреев Рудольф Хаметович. Уның әсәһе татар, атаһы башҡорт. Үҙенең автобиографияһында Нуреев ул турала ап-асыҡ итеп яҙа. Бөйөк Болеро башҡорттар тураһында йылы һүҙҙәр яҙып ҡалдырған. Һуғыш башланыуға күп тә үтмәҫтән, Мәскәүҙәге беҙ йәшәгән йортҡа бомба эләкте. Беҙ өй кәрәк-яраҡтарының бер өлөшөн ҡалдырып, күсенеп китергә мәжбүр булдыҡ. Сөнки тиҙҙән ҡайтырыбыҙға ышана инек. Эвакуация беҙҙең ғаилә сыҡҡан Россияның мөйөшөнә, Башҡортостанға, Урал тауҙарының көнсығыш һыртына, Ленинград менән Себер араһындағы яртылыҡ юлға алып килде. Власть өсөн ышанысһыҙ һаналған күп кенә кешеләр бында 1917 йылдан уҡ һөргөнгә һөрөлгәндәр. Белеүемсә, хәҙергәсә Башҡортостанда һәм Өфөлә власть тарафынан революциянан һуң 1917 йылда Мәскәүҙән һәм Ленинградтан ҡыуылған бик күп байҙар йәшәй ине. Мин хәҙергәсә беҙ 2 йыл йәшәп киткән бәләкәй генә башҡорт ауылын хәтерләйем. Хәтерләүемсә, ул Чишуна тип атала ине. Беҙ бәләкәй генә өйҙә 3 ғаилә йәшәнек. Булған ваҡиғалар хәҙер инде хәтерҙә бик тиҙ һәм әҙләп кенә томораланып ҡала. Беҙ Йәшел күлдең артаһынан йөҙәбеҙ. Илау, атыш. Мин шулай уҡ 2 урыҫ ҡартын бик асыҡ хәтерләйем. Улар беҙҙең 5 кешенән торған ғаилә менән бер бүлмәлә йәшәнеләр. Мин урыҫтар тимен. Ниндәйҙер кимәлдә был һүҙҙе айырып әйткәнмен икән. Бының менән мин беҙҙең ғаилә тулы мәғәнәһендә урыҫ ғаиләһе тип һанамауымды әйтмәксемен. Минең әсәйем бик матур боронғо Ҡазан ҡалаһында тыуған. Беҙ мосолмандар. Атайым Башҡортостан Республикаһының баш ҡалаһы Өфө эргәһендәге бәләкәй генә ауылда тыуған. Шулай итеп, ике яҡтан беҙҙең туғандар, татардар һәм башҡорттар.
Россиянең 7 буат буе бер касанда еңелү белмәгән көчле һәм бөек башкорт яугирләре расаһын бирелергә мәҗбүр итүенә 2 буат вакыт үтеп китте. Урал далаларында яшәүче башкортлар бер вакытта ла үзләренең Азиянан алып Нева ярдарына тиклем куркытып торган ажгыр һәм авызлыкланмаслык холыктарын югалтмадылар. Үзенең гаиләһенең милли составы турында язып калдыруына карамастан, Рудольф Нуреев татарлар тик татар милләтлегенә балерот дип игълан итүдән тартынмыйдыр. Әгәр дә Рудольф ул турыда үзенең автобиографиясында искә алмаһа, хәзер ниндәй ситуация булыры көн кебек ачык. Тагы ла монда шуны аптырата. Татарлар үзләрен мусулман саныйлар, а мусулманнарда милләт атай буенча санала. Шуннан татарлар мусулмандармы, әллә яһүд ашкеназилармы дип уйлап куямын. Әгәр башкортлардан борын-борындан милли фамилияһы булып, Рудольфтың атаһы башкорт фамилияһы йөрөтһә, мәсәлән, Нурыйбаш, Рудольфта Рудольф Хамит улы Нурыйбаш булыр ине. Ул үзе һәм бүтәннәр дә уның ниндәй милләттән булуын яхшы белер һәм уның ниндәй милләттән булуы турында һорау урынсыз булыр ине. Шундай ук хәл билдәле башкорт тау промышленнигы Санкт-Петербург тау академиясына нигез һалучы Исмәгыйль Тасимов менән. Татарлар уны гына түгел, бөтә гайнә башкортларын приватизацияларга әзер торалар. Уларды гына түгел, Шакирә Мөхәммәтьянов, Шайхзада Бамич, Мустай Карим, генерал Шаймуратов, ат уйнатып, алдан бара, Шаймурат баш генерал дип йырлап йөргән булһа, хәзерге вакытта насар булыр инеме. Хәтта ки Салават Юлаевка кул һуздылар. 2010 елгы пара олимпик чемпионы башкорт егете Ирек Зариповты ул татар егете дип һөйләп маташтылар. Билдәле Бәндәбикә Фаузия Байрамова бөтә дөньяга Силәбе өлкәһендәге һәм 1934 елга тиклем Башкортстан составына ингән Аргаяш һәм Коншак райондарын 1956 елда радиация менән агулауларын Урал татарларын агуланылар дип ярһала. Төректәр безне үзләренә мәшәкатьләр тудырысы корттар менән бутамас өчен Урал төректәре дип атайлар. Чөнки Вәлиди үз заманында без кызылдар да түгел, актар да түгел, без башкорттар дигәненә татар да, төрек тә түгел дип өстәр инем. Башкортларга зур фәнни асыштар яһап, дөнья тарихында әлегә эзләр калдырырга мөмкинлек булманы. Уларга фән менән шөгыльләнү урынына Рәсәйнең бөтә һугышларында катнашырга, һугышлар арасында Рәсәй эчендә үзенең миллилеген, башкортлыгын һаклау өчен көрәшергә туры килде. Шуның өчен башкорттың бөтә тарихы һугыш һәм көрәш. Тик урыс дәүләтен һаклап көрәшкәндә биргән корбандар милли йөҙһөҙ, бер кемгә лә билдәһеҙ булып калды һәм кала. Ленинградта хәрби училищела укыганда һәм кала ситендә тактик күнекмәләр үткәргәндә бернисә тугандар каберлеген күрергә туры килде. Унда мусулман төрки фамилиялары ла бар ине. Исләмемсә Ибраһимов, Әхмәтов. Шул вакытта безнең төркемдә укыган кесе сержант, Мәскәү Украина Григорий Рябчук миннән бармы был тезмәлән башкорттар дип һорап куйды. Әйтә алмыйм дип кенә җавап бирергә туры килде. Ә безнең хакылдар бар тине ул. Ко һәм Чукка беткән фамилияларга төртеп күрһәтеп. Ысынын әйткәндә, ул вакытта үземне икенче сортлы милләт кеше итеп тойды. Шуннан бирле башкорт милли фамилиялары турында уй баштан сыкканы булманы. Россиядә Советтар Союзында күп, якынса 10 ел һайын халык ханын алу бара. Шул янисәп башланыр алдыннан берничә ел элек башкорт менән татар зыялылары бер-берен гаепләп, олы агайга яклау һорап мөрәҗәгать итә башлайлар. Монда татар зыялылары килештерәләр илауда, күз яше түгүдә, бер-бере менән ярышып. Мин аңламайым, нисек инде 6 миллионлы татар аллигаторын 1,5 миллион башкорт суртаны йотуы мөмкин. Ә бит урыс мәкале буенча суртан үзенең кайда икәнен онытып, йоклап киткән карас менән туклана. Урыс менән украиннарның мөнәсәбәтләре татар менән башкорт мөнәсәбәтенә охшаш. Тик урыстардан украиннарны рәсми рәвештә оятһызлык сигенә төшеп, кәмһеткәндәрен күргәнем, ишеткәнем юк. Икенчедән, башкортларда диалектларның үзенчәлекләре аркасында төньяк көнбайыш башкортлары проблемаһы бар.
Форумсылар әйтүенсә, әгәр дә властька, Башкортстанга президент яһүд килһә, халыктың ниндәйҙер өлөшө яһүд булып яҙылыр ине тиҙәр. Был дөрөҫлөккә яҡын тороусы әсе шаярыу тип аңлайым. Былай бер-беребеҙгә әсе ғәйепләүҙәр тағып, һуңынан бер ни булмағандай, беҙ туғандаш халыҡтар тип, кеҫә эсендә күкеш күрһәтеп йөрөү күпме дауам итергә тейеш. Башҡорттар үҙҙәренең фамилияларын булдырып, милләт булып тупланһын. Был төньяҡ көнбайыш башҡорттарында туплауға ныҡ ярҙам итер ине. Парадокс килеп сыға. Урыҫ телендә һөйләшкән башҡорттарҙы беҙ башҡортҡа һанайбыҙ, ә үҙенең диалектында һөйләшкәндәрҙән көләбеҙ. Улар башҡорт һыналһын өсөн бөтәһе лә урыҫ теленә күсһенме? Теленә ҡарап, башҡорт башҡорттан көлгән, алама ғәҙәттән арынырға кәрәк. Сөнки башҡорт хәҙер төньяҡ көнбайыш диалектында ғына түгел, әллә ниндәй телдәрҙә, әлегә тик урыҫ һәм үҙенең диалекттарында һөйләшә башлар тип кем гарантия бирә ала? Башҡорт фамилияһын булдырыу башҡорттың ҡайҙа, ниндәй вазифа биләп тороуын асыҡ күрһәтәсәк. Һәм башҡорттар бөтә урында ла тик етәксе вазифаларын биләп торалар, кеүек уйҙырмалар килеп сығыуын фаш итеү еңелерәк буласаҡ. Башҡорттар милли фамилиялар проблемаһы буйынса йоҡлаған ваҡытта татар милләте эсендә яйлап ҡына фекер тупланыла. Мәҫәлән, йән һүҙен ҡушып яһалған төрки исем фамилияларҙың урыҫ транскрипцияһында түбәндәгесә Галимйан, Галимьянов, Нигамитьян, Нигамитьянов тип яҙылыуына башҡорттар өйрәнеп бөткән. Тик татар туғандарҙан күп тапҡыр татар исем фамилиялары Галимзян, Галимзянов, Галимзянович, Нигамитзян, Нигамитзянов, Нигамитзянович тип яҙыла тигәндәрен ишеткәнем бар. Ә Мәскәү дәүләт университетында Медведев студенттарына осрашҡанда буласаҡ журнашлюханың линлы татар фамилиялары тураһында ауыҙ асып һөйләп тороуын хәтерләйһегеҙҙер. Был видеосюжет блогта бар, табыуы ҡыйын түгел. Үҙ ҡолағым менән ишеткән бар. Улай тип уйлаусы һәм һөйләүсе татарҙар күп. Теләһәң ила, теләһәң тәгәрәп ятып көл. Татарстандың закондар сығарыу йылы шулай йоҡламай. Ул Башҡортостандан һуңлап 2008 йылда ғаилә кодексын ҡабул итеүгә ҡарамаҫтан 2009 йылдың 13 ғинуарында уны тултырып үҙгәрештәр индереп тә ҡуйҙы. Ата-әсәһенең фамилияһы бер төрлө булмаһа, үҙгәрештәр буйынса балаға фамилияны атаһы йәки әсәһе яғынан олатаһының исеменән милли йолаларҙы иҫәпкә алып яһарға мөмкин. Мәҫәлән, Исхаҡ исемле олатай исеменән Исхаҡи тигән фамилия яһарға мөмкин. Тик бында үҙенә күрә парадокс. Былай эшләр өсөн, әйтеүемсә, ата-әсәһенең фамилияһы төрлө булырға тейеш. Милли фамилия йөрөтөү ул конкрет шәхестең холоҡ-фиғелен ныҡ итеп үҙгәртәсәк. Иғтибар иткәнегеҙ бармы? Милли фамилия йөрөтөүселәр уҫал һәм тәүәккәл була. Тормошта илдәрҙең, милләттәрҙең конкуренцияһы бара. Был конкуренция милләттән уларҙың вәкилдәренә күсә. Йәмғиәт алдында элекке фамилия, маскировкаһыҙ ҡалған кеше уңышлы булырға тырышып, шәхси эгоизм менән бергә теләһә лә, теләмәһә лә милли эгоизмға ия булырға тырышасаҡ. Ә нимә һуң милли эгоизм? Минең аңлауымса, милли эгоизм ул үҙ милләтеңде яратыу, уны үҙеңдең ҡулыңдан килгән алымдар менән яҡшыртыу тойғоһо, тыуҙырыусы мотивацион рух, теләк. Ә башҡорт кешеһенең холҡонда милли эгоизм хәҙерге ваҡытта юҡ кимәлендә. Милли эгоизмы булмаған кеше бүтән милләттәрҙең ыңғай сифаттарын дөрөҫ баһалай алмай. Кеше эштә лә, өйҙә лә, ҡырҙа ла беренсе сиратта үҙен түгел, ә милләтен күрһәтә. Ситтәр, әгәр дә башҡорт Айрат үҙенең эшен яҡшы итеп башҡарһа, беренсе сиратта бына башҡорт афарин тип әйтәсәк, ә Айрат афарин тип түгел. Сөнки кешене беренсе сиратта ни өсөндөр шәхестең милләте ҡыҙыҡһындыра. Тик шул уҡ Айрат эш булһа, бына башҡорт эш булды тип әйтәсәктәр. Шуға ла милли фамилиялы кеше прожектор яҡтыһында сәхнәлә бер ниндәй шаршауһыҙ уйнаған артист һымаҡ. Ижад итергә, эшләргә, дөйөм әйткәндә, йәшәргә мәжбүр буласаҡ. Элек башҡорттоң күп нәмәһе булмаған. Мәҫәлән, ул мосолман динле булмаған. Кәрәге килеп иткәс, башҡорттар уны ҡабул иткән. Сөнки шул динде индереүселәрҙән әлегә үҙҙәренә билдәле булмаған мәғлүмәттәр алғандар. Бүтән, диндәш милләттәр менән дуҫлыҡ мөнәсәбәттәрен урынлаштырғандар.
хәзерге башкорт аркаһы менән тоя. 1,5 миллиард мөселмандарның бер өлеше икәнен. Азаман яңа талаптар куя. Күптән инде башкорт фамилияһы кабул итәргә вакыт. Тарих язылуын дәвам итә. Уны киләсәк өчен цемент башкорт фамилиялары менән ныгытып язып барырга кирәк. Бүген башкорт фамилияһын булдырһак, был вакыйга инде иртәгә тарихка әвереләсәк. Милләтте һаклау буенча хәзер тел менән бер рәттән алга фамилиялар сыга. Был милли идентификацияның ышанычлы ысулларының береһе. Милли фамилияларның әһәмияте ел һайын арта гына барасак. Кеше телен югалтканда ла фамилияһы уны милләте менән бәйләп торасак. Google-га һорау бирегез, билдәле әрмәннәр дип. Бик күп җаваплар киләсәк улар турында. Кайда гына таралмаган улар. Европадан алып Латин Америкаһына тиклем. Күптәре телдәрен оныткандар. Тик фамилиялары янга бетә һәм үзләренең Әрмәнстанына әрмәндәргә дан килтереп кенә түгел, ярдәм итеп яшәй. Мәсәлән, АКШта әрмән диаспораһы бик көчле. Әрмәндәрнең милли фамилия алу эше бик етез үтте. 20-нче буат башында гына улар милли фамилия булдырды. Ни бары бер буат үтте. Әрмәндең фамилияһын бөтә дөнья таный. Галимдар ошо 100 еллыкта табигать, климат үзгәрү аркаһында миграция процесслары көчәячәк дип күзаллай. Бул Башкортстанда ла урап үтер дип уйларга ярамый. Бәлки киресенчә, Башкортстанда бигрәк көчле булыр. Дөресен әйткәндә, миграция ялкыны безне хәзер үк нык итеп өтеп алып бара. Милли фамилия шул миграция ялкынына каршы халыкка тупланырга ярдәмгә киләсәк. Икенче өлеш. Башкорт һәм баш сүзләренең мөһимлеге һәм үзенчәлекләре. Халыктарның ничек барлыкка килүен һәр галим үзенчә аңлата. Мәсәлән, шагыйрь Николай Гумилев һәм шагыйрә Анна Ахматованың улы Лев Николаевич Гумилевтың хезмәтләре менән танышырга була. Лев Николаевич Гумилев махсус белемдәре булмагандарга популяр ябай тел менән бирелгән лекциялар курсын бөтү һәм яңадан башлану беренче тапкыр тарихи периодта этностың биографиясы исеме астында басып чыгарыла язган. Бу лекциялар менән интернетта танышырга була. Уның дәлилләре менән ризалашырга яки ризалашмаска мөмкин. Мин үзем уның милләт гомерен кеше гомере менән сагыштырып язуын бик отышлы форма дип уйлайм. Ниндәй халык кайдан, касан, ничек барлыкка килгән, ниндәй исемдәр менән яшәгән, Худайдан башка берәү анык белмәй. Коръәндә Худай 49-нчы сүрә 13-нче аят булай әйтә: "Эй һез кешеләр, без һезне бер ир менән катындан барлыкка килтердек. Бер-берегезне белер өчен һезне халыктар һәм кабиләләр яһанык. Алла каршыһында иң хөрмәтле, иң тәкъвәллегез. Алла асыллап та белә, хәбәрдар." Билдәле булуынса, галимдар араһында башкорт сүзенең килеп сыгуы турында 30-га якын фараз бар. Минең фараз да шулар араһында бардыр димен. Башкорт халкының формалашуы турында еш уйландым һәм уның барлыкка килүендә, формалашуында башкорт сүзенең килеп сыгуы һәм уның башы төп роль уйнагандыр дип уйлайм. Бу тарихи процесста ничек күзаллайм? Борынгы халык вәкилләре белүебезчә кыска гомерле булган. Шуга ла халык ханы нык һәм тиз арта алмаган. Кешеләр зур территорияларда һибелеп, таралышып яшәгән һәм ябай берләшмәләргә, кабиләләргә туплангандар. Кеше ханы һәм территорияла уларның концентрация арткас, кабиләләрне идара итү мохтаҗлыгы тауган. Идара итү нимәгә барып кала инде? Башкарылсак эшләрдә бүлешеп алу, кешеләрне эшләрдә башкаруда махсуслаштыру. Монда инде ниндәйдер иерархия барлыкка килә. Килеп туган проблемаларда сизсәү, эшләрдә башкару өчен даими рәвештә йыелып, һөйләшеп, килешеп тору ихтыяҗы бар. Вакытлар үткәс, бу йылышып, киңәшләшүләрдә, килешүләрдә курга йыелу, аңгарак кур дип кенә атай башлагандар. Кур сүзенең тарихы ла бик тәрәндәлер дигән уйдамын. Башкорт теленең сүзлегендә кур сүзенә бана нинди мисаллар һәм аңлатмалар бар. Кур Тавыктар отрядына караган бер ире куш. Кур
Тауыктар отрядына караган эре кыр кошы, кыр тавыгы, кор көтүе, кор уены. Шул коштарга охшатып кешеләр үзләренең йыелуларын кор коштары йыелу менән сагыштырып һуңыннан корга йыелу, кор дип кенә атай башлагандыр. Борынгы халыктар бөтәһе лә шул исәптән башкортта табигать балаһы булган. Табигатьте өйрәнгән, уннан өлгө алган. Табигать борынгы халыктар өчен төп укытучысы ла һәм имтиханчысы ла булган. Тагы ла кор ижеге ингән бүтән һүзләргә игътибар итәйек. Кор түңәрәкләп ултырган кешеләр төркеме, бер берәмеккә оешкан халык. Корак аралашып, серләшеп яшәгән бер яшьтәге бер буын кешеләре. Коракташ бер корак кешеләре, бер-беренә карата, замандаш, яшьтәш. Корал нимәнелер тормышка ашыру, нимәгәлер ирешү сараһы. Коралдаш, корал, корамал, корама, корау, корма, корou, короулы, корха, коршау. Кыскасы әйткәндә түбәндәгесә килеп сыга. Борындан корланып, коралланып, корамалар корып, корхакты корытмай, коралайдан корбандар биреп, кордаштар яшәгән. Аңлауыгызса, кор һәм унан барлыкка килгән һүзләр элекке төрки кабиләләрдә зур урын алып торган. Тормыш яйлап алга тәгәрәгән. Кабилә һәр вакыт корга йыелып тора алмаган. Һәм кор көндәлек эшләрдә алып бару өчен кордың җитәкчесен, корбашын хайлап куя башлаган. Бул һүз хәзергә тиклем килеп җиткән һәм, мәсәлән, урыс телендә курбашы дип атала. Күп еллар буаттар үтү менән элек бер үк шөгыль менән шөгыльләнгән, бер үк телдә һөйләшкән кабиләләр бер-береннән шөгыльләре, телләре менән аерыла башлаган. Кайһы бер проблемалар буенча кабилә ара каршылыктар да туа башлаган дип ышанысына әйтеп була. Бул каршылыктарды сисеп, кабиләләрнең бер-беренә зыян килтермәй, таркалмай, ярдәм итеп, кәрәкле сакта яклашып яшәү өчен кабиләләрнең корбаштары үзләре өчен тагы ла бер югарырак торган кор йыеп, тормыштарын дәвам иттергәндер. Шулай итеп, корбаштары үзләре өчен кор йыйган дигән фикердәмен. Корбаштарының корын кабиләләрнең кордарынан аерым рәвештә кор дип түгел, башкор яки башкор төп кор мәгънәһендә дип атаулары бик мөмкин һәм шулай булгандыр дип фаразлайм. Башкордың башлыгы ничек аталгандыр? Бәлки, башкор башы диптер. Башкорды җитәкләүчене башкор дип кыскартып атай башлауларына аптырамаска мөмкин. Башкор һәм уның җитәкчесе башкор башы үткәргән сәясәтте яклаучыларды һәм тормышка үткәрүчеләрне башкорлар дип атаһалар. Вакыт үтү менән яңгырашын үзгәртеп, башкортларга әйләнгәндер. 1922 елда әдәби телгә күчкәнгә тиклем кайһы бер башкорт торулары күплек ялгау итеп тар урынна лардыла кулланган кебек. Баш үзе үк бер сихри көскә ия. Беренчедән, баш кешенең кәүдәһе менән генә түгел, бөтә тормыш агышы менән идара итә. Бөтә идара итүче итәкчеләр башлык дигән вазифа биләй. Баш үзе бик яңгырауыклы әйтелә һәм ишетелә. Шуга ла баш үзе кушып яһалган һүзләрдә лә танымаслык итеп булу мөмкин түгел. Башкорт, башгирт, башкир, башкурт дип әйтһәләр дә, һүзләрнең тамырында башкорт һүзе ятуы асык күзаллана. Башкорт исемле хан булмаган һәм башкортлар уның тирәләй тупланып, башкорт халкы булып киткән дигән фараз да бар. Ул исемдә буштан-бушка килеп сыкмагандыр. Ул хан башкор башлыгы булгандыр һәм башкорт уның ата-әсәһен биргән исем түгел, ә һуңыннан замандаштары тарафынан бирелгән башкор атамаһы ла булуы мөмкин. Бик уңайлы алынган милләт исеме башкорттың милләт булып оешуында, уның милли характерын барлыкка килтерүендә төп роль уйнагандыр. Урыстар әйтүенсә, карапты ничек атаһаң, ул шулай йөзер. Милләт исемен аклар өчен башкортлар артта калмаска башлап йөрергә тырышкандар. Бу мәсәлән Рәсәй, СССР, Рәсәй Федерациясе катнашкан бөтә һугыштарга ла атлыгып торуында асык күренә. Бу атлыгып торуылар файдаһынан күбрәк зыян килтерде милләткә. Өченче өлеш. Башкортларда үзара идентификация. Башкортстан Россиягә кушылганга тиклем
башкорттар моноэтник формала яшәгән. Араларында сит милләт вәкилләре булмагач, милләт-ара проблемалар да булмаган. Башкорттар яшәгән мөхит тик башкорт мөхите генә булган. Башкортты бүтән милләт вәкилләреннән айырып тану кирәклеге лә булмаган. Сит милләт кешеләренең күпләп күсерелеп ултыртылуы, йөрҙәрҙең әҙәйә барыуы милли мөхитте яйлап ҡыҫа башлаган. Тик башкорттар ҡалаларҙа бик әҙ йәшәгән, ә башкорт ауылдарында тик башкорттар ғына көн иткән. Килмешәктәр үҙҙәренең милли ауылдарын булдырып яки ҡалаларҙа таралып йәшәгән. Был осраҡтарҙа ла әле башкорттың милли мөхитенә, милли булмышына ҡурҡыныс янамаған. Башкорт телен, милли һыҙаттарҙы ҡулланыу өсөн әлегә тиклем ғаиләнән башҡа ла урын була. Колхозда, совхозда, мәктәптә, мәҙәниәттә. Тик килмешәктәрҙең күпләп килтерелеүе, хөкүмәттең башкорттарҙы, киреһенсә, кәсепкә ситкә ебәреүе, башкорт теленең яһалма рәүештә сикләнелеүе башкорттың булмышына ҡурҡыныс янай башлай. Боронғо башкорттар өсөн башкорт донъяһы үҙе бер ҙур, бүтәндәр тарафынан тейелмәҫлек тойолған, айырым торған донъя булған. Башҡа халыҡтарҙың башкорттың эске эшенә ҡыҫылыуҙар мөмкин тип баштарына килтермәгәндәр беҙҙең ата-бабалар. Шуға ла һәр бер ырыуҙы айырым идентификациялау ҙур урын алып торған. Һәм ырыу-ара идентификациялау әле лә дауам итә. Быға яһалма импульстарҙа биргеләп ҡуйыла. Нимә тиһәң дә башкорттар ул стадияны үтеп, бер халыҡ булып уҡмашҡан бит инде. Бының кәрәге бармы икән? Күҙ алдына килтерегеҙ. Бала кеше балалар баҡсаһында төрлө төҫтәге 7 киҫәк пластилинды бергә иҙеп, бер ҙур киҫәк әүмәләй. Был киҫәк төҫө буйынса икенсе балалар әүмәләгән киҫәктәрҙән ныҡ айырылмаясаҡ. Хәҙер уйлап ҡарағыҙ. Һуңынан шул киҫәктән баштағы төрлө төҫтәге 7 киҫәкте айырып алып буламы? Юҡ. Күпме тырышһаң да тик киҫәктәр бер төрлө буласаҡ. Баштағы төҫлө варианттар юҡҡа сыҡҡан һәм уларҙы тергеҙеп булмай. Беҙ башҡорт ырыуҙарын терелтәбеҙ тип тырышаҡ та, яңы ҙур киҫәкте тағы ла 7-гә бүлеп, уны кире элекке төҫтәргә буярға тырышҡан баланы хәтерләтәбеҙ хәҙерге ваҡытта. Бала кеше нимә эшләргә тейеш? Үҙенең пластилины бүтәндәрҙеке менән буталмаһын өсөн. Яңа әүмәләгән ҙур пластилин киҫәген матур, сағыу төҫкә буярға. Ундай ҙур, матур пластилин киҫәген тиҙ генә юғалтып та бармайһың. Юғалтһаң, табыуы ла еңел. Бының менән нимә әйтергә теләгәнемде аңлағанһығыҙҙыр. Бала әүмәләгән ҙур пластилин киҫәге хәҙерге башҡорт халҡы. Пластилиндың сағыу, матур төҫө уның фамилияһы. Һәр пластилин семтеме ҙур пластилин төҫөндә. Шуға һәр башҡорт халҡының төҫөн, милли фамилияһын йөрөтһөн. Ә бына буталған ырыу-ара бәйләнештәрҙе сисеп, шәжәрә ағастары төҙөүебеҙ бик дөрөҫ юл тип уйлайым. Һәм был ырыуҙарҙы боронғо формаларҙа тергеҙеү менән янамай. Милләтте модернизациялау юлында беҙҙең ретроградтарҙың төп дәлиле. Башҡорттарҙа бер ваҡытта ла былай булмаған. Ни эшләп һуң башҡорт халҡы боронғо замандарҙағы һымаҡ мәмерйәләрҙә ут яғып йәшәмәй икән? Улар араһында ла шулай уйлаған ретроградтар булғандыр бит. Тимәк, ретроградтар еңелгән. Ҡурҡыныс нимәлә һиҙелә? Башҡорт булмағандарҙың хоҡуҡтарын яҡлап, башҡорт телен уҡытыу аҙайтыла, региональ компонент юҡҡа сығарыла. Ҡатнаш никахтар күбәйә. Мәктәптә өйрәтеүҙәренсә, кеше биосоциаль сифаттарға эйә. Икенсе төрлө әйткәндә, кеше яртылаш хайван һәм яртылаш юғары аң һәм аҡыл эйәһе. Кеше үрсегәндә хайван үрсегән кеүек үрсей. Хәҙер яһалма рәүештә яңы тоҡом йорт хайвандары сығаралар. Унда эштәрҙе заводчиктар башҡара. Шуныһы ҡыҙыҡ. Яңы тоҡом сығарыу ваҡытында инә хайван, планлаштырылмаған ата хайван менән енси мөнәсәбәткә инһә, ул бракка сығарыла. Бына хәҙер совет халҡы яһайбыҙ тип, халыҡтарҙы бутау касафаты генетик рәүештә халыҡтарҙың тыуыуы кәмеү формаһында өҫкә ҡалҡып сыҡты. Был турала Лев Николаевич Гумилев та бер нисә һөйләмдә әйтеп үткән. Тәреләндереүҙән ҡасып, Башҡортостанға килеп тулған татарҙар үрсеп, көс-хәл йыйып алып, үҙҙәрен кәмһетелгән, бахыр милләт тип күрһәтергә яраталар. Уларҙың оятһыҙлыҡтары
Башкортстанда татар телен дәүләт теле дип игълан итүгә талаплауга тиклем барып җитте. Элекке башкортлар өчен уның түрәһе лә, күршеләре лә, тугандары ла, таныштары ла башкорт булган. Килеп туган проблемаларны хәл иткәндә яһалма тоткарлыктар, бигрәк тә килмешәкләрнең хокукларының кысылуы мөмкинлеге менән куркыту булмаган. Бөтмәс басып алу, хугыштар алып бару политикаһы аркаһында мөхәббәт, баһадир кәүҙәле ирҙәр, туҡым дауам итеүселәрҙең кәмеүе башҡорттарҙа ғына түгел, бүтән милләттәрҙә лә дауам итә. Көсләп, төрлө милләт вәкилдәре тултырылған ауылдарҙа халыҡтың холоҡ-фиғеле боҙола. Бына нимәләр һөйләнеләр Хәйбулла районындағы Н ауылында. Был ауыл 30-нчы йылдарҙа һәм унан һуң килгән сиҙәм күтәреүселәр менән тулған. Эскелек, фәхишәлек, һуғышыу. Эштәр шуға барып етә. Кеше мәрхүм була ҡалһа, ҡәбер ҡаҙыу түгел, мәрхүмдең өйөнә килеп ҡайғы уртаҡлашыусы булмай. Киреһенсә, бер генә милләт йәшәгән ауыл, ҡалаларҙа башҡорт, татар, урыҫ һәм башҡа кешеләр бер-береһе менән ситтән килеүселәр менән яҡшы мөнәсәбәттә. 1980 йылда производство практикаһында Рыбинск тигән урыҫтар ғына йәшәгән ҡалала булдым. Улар үҙара һәм сит кешегә итәғәтле. Был урындағы милләт өсөн бер милләт кешеләренең дә уларҙың милли мөхитен боҙоуға дәғүә итмәүендә урындағы милләттең ошо ҡаланың, ауылдың ысын милли хужаһы итеп тойғуҙан килә. Ә беҙ башҡорттар республикабыҙҙа 30% тирәһенә тәшҡил итәбеҙ. Бына нимәнән алып Рами Гарипов «Тыуған илемдә һағынам» тип яҙған. Бөтә һанап кителгән янауҙарҙы тикшереп, уларҙың бер-береһенә бәйле икәнен күрербеҙ һәм иң төп сәбәптәре булып география һәм демография тороуын аңларбыҙ. Демографик фажиға ул халыҡтың борондан йәшәгән ерендә күпселек булыуҙарын юғалта барыуы. Күпселекте юғалта бара, сөнки яҡшы тормош эҙләп башҡорттар сит яҡтарға күсә. Кемдер әйтер, ни өсөн ситкә күсәләр? Беҙҙең үҙебеҙҙә аҡса эшләп яҡшы тормош яһап булмаймы ни тип. Бының сәбәптәре төптә ятта. Башҡорт үҙенең тормошон ҡасандан бирле төҙөй һуң? Мин иҫ белгәндән бирле ауыл тураһында йырҙар тыңлап, хикәйә, повесть, романдар уҡып, спектаклдәр ҡарап үҫтем. Һәм һаман шул ауылға тешебеҙ, тырнағыбыҙ менән йәбешеп ятабыҙ. Ә ауылда 100 йылдар дауамында төп проблема Айрат Дөлмөхәмәтов әйткәнсе мал бесән. Боронғо олатайҙар, атайҙар шулай йәшәгән. Беҙ ҙә тик шулай ғына йәшәргә тейешме? Һуңғы ваҡытта йәштәр ата-әсәләренең юлдарын ҡабатларға теләп бармай. Күпләп ауылды ташлап ҡалаларға күсәләр. Шулай итеп крәҫтиән ауыл кешеһе булыуҙан туҡтап, ҡала кешеһе була алмай аптырап ҡала. Ҡалай ҡыҙыҡ һөйләм килеп сыға. Ҡалала аптырап ҡала. Һуңғы ваҡыттарҙа бөтә Рәсәйҙә генә эҙләп түгел, донъя гиҙеп кенә үҙеңә оҡшаған һәм аҡсалы эш, шөғөл табырға мөмкин. Тик гел бер үк мөхиттә башҡорттар араһында ғына йәшәп өйрәнгәндәр, әйтеүемсә, аптырап ҡала. Сит ҡалаларҙа ғына түгел, Башҡортостандың үҙенең ҡалаларында башҡортҡа башҡортто табыуы ҡыйын. Беренсенән, беҙ ҡалаларҙа әҙбеҙ. Икенсенән, бер-беребеҙҙе табып таный алмайбыҙ. Үҙемдән алып әйтәм, башҡортҡа оҡшатып һүҙ ҡушҡан кешеләрем башҡорт булмай, ә урыҫ тип уйлағандар башҡорт булып сыға. Бер булған хәлде һөйләйем әле. 5 йылдар элек Сибай дауаханаһында табип кабинеты алдында сиратта торабыҙ. Бер Кавказ кешеһе сиратһыҙ кабинетҡа ынтылды. Мин уны индермәнем. Бүтәндәр ҙә мине яҡлап сыҡтылар. Тауышҡа кабинеттан табип сыҡты һәм теге Кавказлы менән башҡортса һаулыҡ һорашып, башҡортса һөйләшеп алып киттеләр. Теге Кавказлы башҡорт һәм ошо уҡ кабинетта эшләүсе табип булып сыҡты. Йомаҡ шунда уҡ, күҙ алдында сиселмәһә, мин уны танымаҫ инем, бигерәк тә Башҡортостандан ситтә. Әрмән Бадалян йәки грузин Гергадзаның Башҡортостандың берәй мөйөшөнә килеп эш башлауы була, уларҙың милләттәштәре фамилия буйынса табып ойоша алалар. Сөнки Әрмән Бадалянның фамилияһы мин әрмән, ә Гергадзаның фамилияһы мин грузин тип ҡысҡырып тора. Ә башҡортто нисек табырға тейеш? Беҙ төрки фамилия ишетеп элекке кеүек, был башҡорт тип ышаныс менән әйтә алмайбыҙ. Әйтеүемсә, мин Сибайҙың Сибайында, осраған сағында, башҡортто тиҙ генә таный алмайым.
Был башкорттың 5 антропологик типтан торуынан да киләләр. Бала сакта, икенче буында кала кешеһе булганда, минең тифсирләрнең дә ата-әсәһе яңарак авылдан күсеп килгәс, башкорт телен яхшы беләләр ине. Башкортча өндәшсәң, улар белән башкортча һөйләшеп, башкорт икәнен танырга була ине. Ә хәзер бына бер азна элек магазинда һатучы башкорт хатыны менән булган диалог. Һездә икмәк бармы? Да, есть. Миңа 2 буханка бирегез әле. Один, да? Бармак менән күрһәтеп, 2-не тием. Тагы ла 20 йомыртка бирегез. Йомыртка это яйца? Әйе. А сколько надо? 10? Юк, 20 кәрәк. А это сколько будет? Әһә шуны ла белмәйһегезме? Меня этому не учили. Был бит ябай гына хан. Я не националистка, как вы, тип һүзләрен тамамлап куйды. Улай булгач, һез белгән икмәкте алам. А йомыртканы икенче урындан алырга туры киләсәк, тип йомыртканы эргәһендә торган Мария хатусынан алып, теге не националистканың авылын тупайттырып киттем. Был катынды милләт өчен югалгандыр дип әйтеп булалар. А бына уның башкорт фамилияһы булһа, фамилияһы гына булһа ла уны милләте менән бәйләп торыр ине. Мин шулай итеп, Сибайда башкортты нисек табырга тиеш? Бер үк фамилиялы татар, казак, үзбәк һәм үз телен белмәгән башкортлар арасында. 2000 еллар башында Татарстан менән Башкортстан итәкчелеге бер кубып алгайны. Безгә милләтһез паспортлар кирәкмәй дип. Миңа шул вакыттарда күңелле булып китә торгайны. Чөнки паспорттагы милләт дәүләт эшенә егелгәндә сияси эштәрдә кирәк. Ә көндәлек тормышта нисек башкортты танырга? Бына яңарак Башкортстандан дәүләт думаһы депутатларының фамилиялары билдәле булды. Араларында төрки фамилиялар да бар. Тик уларның кайһыныһы башкорт. А бына Подсупян дигәндең кем икәне һораусыз да билдәле. Шулай итеп, бөтә әрмәндәр дә уга агыласак инде. Укыту, яңарак рөхсәт ителгән үзләренең апостол сиркәүләрен тизрәк һәм урсыдрак итеп төзүде хәстәрләп. Авыртмаган башка тимер таяк. Башкортларның милли фамилиялары булмавы, буаттар буе яшәп килгән дискриминация. Ни эшләп был проблема ошагаса хәл ителмәй килгән? Мин үзем хәлемдән килгәнсә, был турала 1991 елның 1 гыйнварында яшьлек һәм 1992 елның 25 гыйнварында Башкортстан газеттарында язып сыктым. Мин уйлагайным, олы яшьтәгеләр консерватив буын буларак каршы сыгыр дип. Аллага шөкер, улай булманы. Тик 2 генә автор. Шулар исәбеннән яшь журналист Илдар Акъюлов каршы сыкты. Ул кемдең сәяси заказын үтәгәндер, минең өчен әлегәсә караңгы. Түбәндә икенче хаттан өдек килтерәм. Асык трибуна. Юк бар менән булышкансы. Яшьлек газета битләрендә сыккан мәкаләләр: атың кем, затың кем башкорт. Исемеңдә милләт тамгаһы. Күптән күтәрелә мәсьәлә. Һәм башка төрле сәбәпләр кулыма каләм алырга мәҗбүр итте. Үз авторда минеңсә юк бар менән булыша. Әлеге заманда вакытында эш хакы, пенсия, балаларга пособие түләү, яшьләргә эш урыннары булдыру, кем эшкуарлык менән шөгыльләнергә теләй, уларга кредит бүләү, фермерларга хөкүмәт тарафыннан ярдәм күрсәтү кебек мәсьәләләргә хәл ителергә тиеш. Тормышты үзгәртерлек эш һәм законлар турында язырга кирәк. Әйтәйек, башкорт фамилияларына зат дип ялга куштык ди. Нимә үзгәрә һуң? Шулай зат, булай зат дип күкрәк һугып йөрергә каламы? Буның өчен акса түккәнсе, исмаһам, берәй авылга юл һалып калдыру хәерлерәк. Моны яшьлектә миңа үткән һугыш турында хатирәләр рубрикалары охшамай. Уның урынына президент Муртаза Рахимовтың эшмәкәрлеге турында һәм закондар сыгару палатаһы нинди закондар сыгарып ятуы хакында белһәк, һәйбәт булыр ине. Әтү һайлаганда һайлайбыз да, улар нимә эшләй, белгәндә, ишеткәндә юк. М. Шакман, Архангель районы. Журналистың позициясын тәнкыйтьләп бәләкәй генә мәкалә яздым. М. Шакмандың псевдонимын сит җирдә укыһалар, уның ситтә одаклап йөргәне, яшәгәне булды микән? Юктыр. Ундай проблема менән осрашканга охшамаган. Яһүд дип кабул итерләр ине дип елмайдым да, бигрәк тә нык тукмап куюым бар дип тәнкыйтьләмәне. Чөнки мәкаләнең икенче өлешендә күтәрелгән проблемалар менән мин дә риза идем. Калган фикерләр ыңгай карашта булды һәм конкрет тәкъдимнәр, һораулар рәвешендә ине. Мәсәлән,
Әгәр дә зат дигән ялгау менән булһа фамилиялар, ҡатын кешегә килешмәйәсәк. Уныһы менән тулыһынса ризалашамын. Һәм был ялгау азербайҗандар һәм фарсилар тарафынан борындан ук приватизацияланган, дип өҫтәр инем. Бик күп тәҡдимдәр башҡорт топономикаһын ҡулланыу буйынса ине. Мәҫәлән, Баймаҡлы, Бөрйәнле һәм башҡалар. Бында нимә әйтергә була? Беренсенән, башҡорт фамилиялары былай да оҙон һәм ҡатмарлы. Мәҫәлән, Солтангәрәев. Был әле игоҙон фамилия түгел. Солтангәрәй Баймаҡлы буласаҡ. Икенсенән, мундай осраҡта башҡорт фамилиялары күбәйәсәк. Кемдер халыҡҡа билдәһеҙ ауылының исемен фамилия итеп алһа, уны һәм уның буласаҡ тоҡомдарын, дөрөҫөн әйткәндә, ауылдаштары һәм райондаштары ғына таныясаҡ. Ә Башҡортостандан ситтә, киләсәктә Рәсәйҙән дә ситтә, тыуған башҡорттарҙың күбеһе Башҡортостан географияһын белмәй. Тик уларҙа әле милли тойғо ниндәйҙер кимәлдә һаҡлана. Улар яңы әтмәләнгән, бик күп башҡорт фамилияларын таныуҙарына мин ныҡ шикләнәм. Өҫтә яҙылғандарҙан шундай һорау килеп сыға. Башҡорт фамилиялары ниндәй талаптарға яуап бирергә һәм формаһы буйынса нисек булырға тейеш? 4-нсе өлөш. Башҡорт фамилиялары ниндәй булырға тейеш? Беренсе. Фамилия ялғауы башҡорт теленең ҡанундарына ниндәйҙер кимәлдә яуап бирһен. Мәҫәлән, күп кенә башҡорт исемдәрен йән һүҙен ҡушып яһағандар. Ҡәлимйән, Шакирйән. Шул формаға йөрөп, фамилия итеп ҡулланыр өсөн яңы исемдәр яһап булыр ине. Мәҫәлән, Ағиҙел журналының 2005 йылғы мөхәррирәте буйынса һанап китәм. Әминйән, Байымйән, Бикбаййән, Ишмуратйән, Йәнбәкйән, Кәримйән, Күзбәкйән, Ҡоҙаҡйән, Мусаян, Хөсәйенйән, Шәрипйән, Юлдашбаййән. Рус транскрипцияһында яңғырау түбәндәгесә буласаҡ: Галимйән, Шакирйән, Әминйән, Байымйән, Бикбайян, Ишмуратйән, Йәнбәкйән, Кәримйән, Күзбәкйән, Ҡуҙаҡаййән, Мусаян, Хөсәйенйән, Шәрипйән, Юлдашбайян. Был фамилиялар оҙаҡ та үтмәй боҙолоп яҙылып, йомшаҡлыҡ һәм ҡатылыҡ хәрефтәре төшөп ҡаласаҡ, һәм башҡорт фамилиялары әрмәндекенә, ә сит илдәрҙә шунда уҡ латин хәрефе менән яҙылғанлыҡтан әйләнәсәк. Аңлауыбыҙса, йән, төрөк һүҙе фамилиялар яһағанда әрмәндәр тарафынан приватизацияланған. Икенсе. Латин хәрефтәре менән яҙылыу мөмкинлегенең мәжбүрилеге һәм әһәмиәте мөһим. Ғөмүмән әйткәндә, төрлө телдә һәм шрифтта фамилиялар боҙолоуға ныҡ тотороҡло булһын. Мәҫәлән, инглиз телендә, Ҡытай йә һинд телендә яҙылып йә яңғыраһа. Өсөнсө. Яңғырауыҡлы булһын. Мәҫәлән, башҡорттоң ура, ураны. Был туралы Яңыбай Хамматовтың бер нәфис әҫәрендә бик дәлилле яҙыла, ҡабатлап тормайым. 1000 йылдан һуң да шулай яңғыраясаҡ, боҙолмайынса. Яңғырауыҡлы ялғаулы фамилияла боҙолоуға бирешеп йәүгәр бармаясаҡ. 4-нсе. Теләһә ниндәй милләт исемен башҡортлаштырып әйтерлек булһын. Сөнки хәҙер башҡорттар урыҫ, кореялыларға, итальян, испандар, американдар, немецтарға һәм башҡаларға өйләнәләр һәм кейәүгә сығалар. Әгәр ҙә шул сит ил фамилиялары йөрөткән башҡорттар үҙебеҙҙең фамилияға ҡайтабыҙ, шул уҡ ваҡытта булған фамилияһының тамырын һаҡлап ҡалабыҙ тиһәләр, яңы фамилиялар булдырыу уңайлы булһын. Мәҫәлән, Петро баш, Цой баш, Челентано баш, Берлускони баш, Фердинанд баш, Джонсон баш, Фишер баш һәм башҡалар. 5-нсе. Башҡорт милли фамилияларын ялғауы берәү генә булһын. Фамилиялар этимологияһы буйынса Россияға ҡағылышлы хеҙмәттәр бик әҙ. Фундаменталь хеҙмәттәрҙең береһе булып Борис Унбегаундың «Рус фамилиялары» дигән хеҙмәте тора. Был китапты интернетта табырға була. Борис Унбегаун Россияла тыуып үҫкән. Революциянан һуң сит илгә эмиграцияға китә һәм шунда ғалим-филолог булараҡ таныла. Үҙенең китабында Унбегаун бөтә Рәсәй халыҡтарының тиерлек фамилияларының этимологияһын аңлатырға тырышҡан. Беҙҙе ҡыҙыҡһындырған төркө фамилиялар тураһында ул бына нимәләр яҙып ҡалдырған. Төрки телдәр бигерәк тә консерватив һәм улар араһындағы айырымлыҡтар сағыштырмаса ҙур түгел. Шуның өсөн дә төрки фамилиялар бөтә ерҙә лә бик яҡындар ғына түгел, ә бер иш тип әйтеп була. Бигерәк тә руслаштырылған формаларҙа.
Исемләрнең алдына яки артына Бек, Нур, Сәйид, Шах, Али, Бай, Берди, Хан, Ходжа, Дин, Джан, Кул, Назар, Нияз куеп яһалган бик әз таралган милли фамилиялар да бар. Һәм бу фамилияларның бөтәһе дә шулай ук орыслаштырылган. Күрүебезчә, төрки фамилияларның ялгаударының төрлелеге бик күп. Бұл инде хәзерге заман талаптарына җавап бирмәй. Абана шул ук Борис Унбегаун әйтүенсә, монгол, калмык, бурат исемләре бер-береннән аерыла. Һәм шулай булгас, фамилияларда, хатта орыслаштырылган варианттарда ла аерылалар. Тагы да шуны өстәмәксемен, милли фамилияларның кирәклеге кеше ситтә булганда беленә. Унбегаундың иммиграциялы фамилиялар турында язуы буштан түгелдер. Ялгау берәү генә булһа, уны күбрәк халыктар һәм кешеләр беләсәк һәм таныясак, хатта Ер шары масштабында. Ул вакытта милләттәшләрне эзләүе лә табуы ла еңелгә төшәсәк. Ябай гына арифметик исәпләү үткәрәйек. Фамилия ялгауы 2 хәрефтән генә торган ди. Башкорт алфавитында 42 хәреф. Шуларның икәүһен йомшак һәм каты юлык билдәһен алып ташлайбыз. 40 хәрефтән килеп сыга. 40-ты 40-ка кабатлайбыз 1600 комбинация. Шуларның күбе А, Б, В, Ц, Н, Ш, Я һәм барак ялгаулар. Калган комбинациялардан нимәнелер аңлаткан ул, ян, башкортча әйткәндә ян, ат, исем, йорт малы комбинациялары турып кала. Ул һәм ян ялгаулары казактар һәм әрмәннәр менән официаль рәвештә үзләштерелгән. Ат ялгавын алырга булыр ине, тик милләт исемендә курт хүзе булуы еткәндер дип уйлайым. Л ялгаударынан фамилия төзеп була. Мәсәлән, Әминле, Байымлы, русча Аминлы, Байымлы, инглизчә Әминле, Байымлы. Нисек яңгыраганын тыңлар өчен Google.ru ла электрон хүзлектә хүзләрде йыеп яңгыратып карагыз. Бик уңайлы. Бик күп кенә төрки телләрендә Л ялгаулары хәзер дә кулланыла. Төрки телле халыктар менән ундай кисешүләр кирәкмәстер дип уйлайым. Шулай итеп, башкорт фамилияларының ялгауы 3 яки уннан да күбрәк хәрефтән торырга тиеш. 3 хәрефтән торган киң таралган ялгаулар: зат, ян, яр, кул, баш. Әйткәнемсә, зат Азәрбайҗандагы, ян әрмәндәге, яр төрки халыктарының дуйым хүзе, кул төрки хүз. Етмәһә тормышта кул булып, фамилиялы кул булып йөрүгә килмәй. Күрүегезчә, фамилия ялгавы яһайлаганда интернеттагы домендар исемнәре кебек ниндәй ил 2 хәрефне алып өлгермәгән, уга 3 хәрефлеһе кала. Башкорт фамилияһына иң уңай ялгау баш буласак. Ни өчен? Башкорт һәм мусулман телләрендә баш ялгавын хүзнең адагына кушып хүзләр һәм исемдәр кеше, авыл, район, кала, тау, елга, вазифа һәм башкалар барлыкка килтерү өчен кулланыла. Мәсәлән, Карабаш, Кызылбаш, Иделбаш, Стәрлебаш, Избербаш, Елбаш, Бикбулатбаш, Миякебаш, Курманайбаш, Ослобаш, Күңәнәкбаш, Кашалакбаш, Юлбаш, Бүләкбаш, Карамбаш, Урдайбаш, Изәшбаш, Шарбаш, Ниязбаш, Кәкребаш, Насибаш, Актанышбаш, Турынбаш, Йөзбаш, Меңбаш, Төмәнбаш, Түркмәнбаш. Яңгырауыклы ялгау. Димәк, бозылмаенча озак хезмәт итер. Бозылган осракта ла ялгаудың тамыры баш үзгәрүһез калачак. Мәсәлән, билдәле драматург Кабир Мөхәммәд Шәриф улы Акбашевтың фамилияһы элек Акбаш кына булгандыр дип уйлайым. Башкорт телендә генә түгел, бөтә телләрдә дә бер төрле яңгырай һәм языла. Мәсәлән, инглизчә баш дип. Ир менән катынды күп кенә бүтән халыктардагы кебек фамилия буенча тигезләй. Баш ялгавы ялгаудың үзен икенче милләт менән күпләп үзләштерүдән хаклаясак. Үзем башкорт булмагандардан тик телепродюсер Андрей Разбашты ишетеп кенә белә инем. Интернеттан татар ягъдусыһын Фирдус Даубаш дигән псевдонимлы ысын исеме Фирдус Нурислам улы Фәтхелислам 2000 елларда сыккан китапларын ысын исеме менән сыгарган табып алдым. Кешеләр менән башкорт фамилиялары турында фикер алышканда кайһы берәүләр баш ялгауның сәер яңгыравын әйтеп үтәләр. Урыслар әйткәнсә, дело времени и привычки. Үткән буаттың 90-нчы елларына тиклем без, дөресен әйткәндә,
абхазларның фамилияларын белү түгел, ул халык тураһында ла бик әҙ белә инек. Мәсәлән, беренсе тапҡыр ишеткән Ардзинба, Багапш фамилиялары бик сәйер яңғырай ине. Ваҡыт үтеү менән был сәйерлектәр артта ҡалды. Ҡайһы берәүҙәр фамилияны боҙоп икенсе яҡҡа бороу яғында әйтте. Быға яуап итеп, Хәйбулла районы Вәлит ауылында ишеткән бер бәләкәй генә хәлде һөйләйем. Бер һеңлекәш. Кешеләр бынау Н, әллә Алйот инде тиҙәр ти. Нимәнән алып булай тип әйтәләр? Тейеүемә ошонда яуап ишеттем. Һыбай китеп барғанда, эттәр абалап сығып өрә башлаһалар, атынан төшөп эттәргә таш ырғыта башлай. Эттәр уғата ныҡлап өрә башлайҙар. Эт булғас өрөргә тейеш бит ул. Эт менән эт булып маташа, тип яуап бирҙе. Ҡыҫҡаһы, мәҡәлдә әйтелгәнсә, эт өрөп торор, бүре йөрөп торор. Мәҫәлән, яһүдтәрҙе нимә тип кенә әрләмәйҙәр, көлмәйҙәр, улар ыжлап та бирмәй. Фамилияның аҙағында баш һүҙен, был фамилияны йөрөтөүсе үҙе һәм эргәһендәгеләр ошо фамилияны хәҙерге ваҡытта башлап ебәреүселәр булып аңлата алалар. Мәҫәлән, һеҙ үҙегеҙҙең Мусин фамилияһын Мусабаш тип үҙгәртһәгеҙ, үҙегеҙҙең эшегеҙҙе һеҙ Муса исемен үҙгәртеп, Мусинды Мусабаш тип мин башлап яҙҙырҙым. Шуға фамилиям Муса Баш тип атала, тип маҡтана алырһығыҙ. Милли фамилия ҡабул итеү, ул үҙенә күрә башҡорт халҡына милли ревизия үткәреү ул. Был процестың милләтте туплау буйынса әһәмиәте дин ҡабул итеүҙән дә юғарыраҡ булыуы мөмкин. Милли фамилия йөрөтөү, кешеләрҙе бер нисә быуын үтеү менән милләтенә кире ҡайтыуға килтерәсәк. Мәҫәлән, әгәр ҙә Украина көслө алдынғы илгә әйләнһә, Рәсәйҙәге украиндарҙың үҙҙәрен тулыһынса украин тип һанаясаҡтарына ышанам. Милли фамилия ҡабул итеү менән барлыҡҡа килгән ығы-зығы үтер. Әҙерәк яңырған фамилия булдырыу сәбәпле тормош ҡанундары буйынса йәшәү дауам итер. Бишенсе өлөш. Башҡорт фамилияларына күсеү процессының этаптары. Башҡорт фамилияһын булдырыу өсөн Рәсәйҙә хоҡуҡи прецедент бар. Забайкалье крайында йәшәүсе бүрәттәр крайҙың закон сығарыу йылышына мөрәжәғәт менән сыға. Уларға яңы тыуған балаларына халыҡ йолаһы буйынса бүрәт фамилиялары бирерлек булһын. Быға крайҙың юстиция министрлығы ҡырҡа ҡаршы сыға. Рәсәй Федерацияһының ғаилә кодексы быны рөхсәт итмәй тип. Әле Дәүләт Думаһы киреһенсә бүрәттәрҙе яҡлап ошондай ҡарар сығара. Ғаилә кодексы региондарға балаларға фамилия биреүҙең ҡағиҙәләрен үҙҙәренә, шулай уҡ милли йолаларҙы иҫәпкә алып булдырырға мөмкинлек бирә тип. Бүрәттәр афарин әлбиттә. Был край законы 2011 йылдың 12 майында көсөнә инә. Хәҙер Башҡортостан Республика ҡоролтайы депутаттары менән ғалимдар бергәләшеп эш башлап, уны параллель алып барһындар ине. Ғалимдардың рәсми тәҡдиме депутаттарҙың Башҡортостан Республикаһының ғаилә кодексына кәрәкле үҙгәрештәр индереүе кәрәк. Был эште иң уҙағы 1 йылда атҡарып сығарға була. Башҡорт фамилияларын эшкә ҡушыу өсөн ғәскәр йыйып, ҡулға ҡорал тотоп, кемгәлер ҡаршы һуғышырға кәрәкмәй. Башҡортостан Республиканың ғаилә кодексына кәрәкле үҙгәрештәр индереү менән генә яңы тыуған балаларығыҙға, ейәндәрегеҙгә шәхесте раҫлаусы документ тултырғанда башҡорт фамилияһы һүҙле баш ялғауын ҡулланыу тураһында алып барам, сөнки уның рәсми рәүештә милләт тамғаһы булып китергә мөмкинлеге ҙур бирегеҙ. Ошоноң менән һеҙҙең ата-әсә, олата, өләсәй булараҡ яңы тыуған бала алдында тәүге төп бурыстарығыҙҙың береһе үтәлде тип һанағыҙ. Республика, дәүләт кимәлендә нимәнән башларға кәрәк һуң? Тәүге аҙымдар минеңсә түбәндәгесә булырға тейештер тип уйлайым. Киң мәғлүмәт сараларында, бигерәк тә башҡорт сайттарында, интернет-форумдарҙа фекер алышыуҙарҙы киңәйелдерергә. Ғалимдар был проблеманы төрлө яҡлап тикшереп, фамилия ялғауы менән билдәләнергә һәм үҙҙәренең рәсми һығымтаһын иғлан итергә тейештәр. Бәлки икенсе фекергә килеп, икенсе тағы ла яҡшыраҡ, отошлараҡ фамилия ялғауы тәҡдим итерҙәр. Киң мәғлүмәт саралары был турала бөтә илгә иғлан итергә тейеш. Аңлатыу эштәрен һәм яңы милли фамилияны пропагандалау эшен киңәйелдерергә. Һабантуйҙарҙа һәм концерттарҙа артистар тарафынан тамашасыларға төрлөсә алымдар ҡулланып аңлатыуға тиклем. Иң отошлоһо һәм усһыҙы яңы тыуған сабыйҙарға һәм беренсе тапҡыр паспорт алыусыларға
кисектермәенсә, милли фамилия бирүде башларга. Казакстанда һәм Азербайҗанда милли фамилияларга күсеү шундай формула барасак башта. Милли фамилия алу халыкара хокук буенча кешенең шәхси хокугы дип санала. Паспорттагы милләтне күрсәтү кирәклеге калмай. Бездә демократия һәм тигез хокуклык. Дәүләт думаһы депутаты Хөснетдин Эдуард Хасим улы Мурзин Эдвард булып киткәндә, ябай башкортларда теләгән фамилияларын нигә алмаска тиеш? Милли фамилия булдыру һәм алу тарихтан күренүенсә, әслектә калган милләттең үзен һаклау өчен төп коралы. Глобальләштерү осырында фамилияны барлыкка килтерүсе ялгау да глобаль сакырыуга каршы сыгырга ярдәм итерлек булһын. Шуңа багышланым да инде бу мәкаләмдә. Ишбулды Әбиәлилов, Сибай калаһы. Кайһы бер өстәлмәләр. Беренче өстәлмә. Урыс телендә куркактарның балаһын Трусов, уйларга теләмәгәндәрдекен Дураков, Калмыктыкын Калмыков һәм башка исеменә килтереп фамилия биргәннәр. Башкорт фамилиялары булһа, гипотетически Куркакбаш, Алъетбаш, Калмыкбаш дигән фамилиялар барлыкка килүе мөмкин. Икенче өстәлмә. Хәзерге заманда башкортты яйлап кына бушка сыгарусы катнаш никахтар күбәйде. Шул исәптән башкорт-татар никахтары. Ике халыкта мусулман булганлыктан традиция буларак катын кеше иренең фамилиясын ала. Ә һуңыннан ире мәшәү булһа, башкорт иреннән туган баланы әсәһе татар милләтле дип атай башлай. Һәм ысынлап та вакыт үтү менән бала үзен татар дип туя башлай. Татар ирдән туган баланы татар дип атарга була мусулман традицияләре буенча. Абына киреһенсә ярамай. Бундай хәлләрне ике мисалда карап үтәйек. Беренче мисал. Өйләнмәс бурын башкорт иренең фамилияһы Мусин, катындыкы Кәмитова булган ти. Өйләнешкәс катыны иренең фамилиясын алып Мусиндар булып китә. Малайдары туга уга, мәсәлән, Салават дип исем кушалар ди. Атаһының мәшәүлеге, русса әйткәндә подкаблучник булуы, әсәһенең басымы аркаһында Салават Мусин үскәс татарга әйләнеп китә. Икенче мисал. Өйләнмәс бурын башкорт иренең фамилияһы Мусабаш, катындыкы Кәмитова булган ти. Өйләнешкәс катыны иренең фамилиясын алып гаилә Мусабаштар булып китә. Малайдары туга уга, мәсәлән, Салават дип исем кушалар ди. Атаһының мәшәүлеге, русса әйткәндә подкаблучник булуы, әсәһенең басымы аркаһында Салават Мусабаш үскәс татарга әйләнеп китмәсме? Ул тугаста маңлаенда башкорт фамилияһын йөрөтә. Балалар баксаһында, мәктәптә, уку йортында уның башкорт фамилиялы башкорт балаһы икәнен беләләр бит инде. Милләт исеме уның канына һеңеп өлгергән була. Шуннан бул баланың уның татар икәненә ышандырыуы бик авыр буласак. Бул аңлату башкорт ире татар түгел, ә икенче милләтле катынга яһүдтән башка өйләнһә дә дөрескә сыгасак. Өченче өстәлмә. Интернетта тап булган бәләкәй генә мәгълүмат менән уртаклашам. Сталиндың исем фамилияһы Джугашвили турында. Бәлки исемдер, бәлки юктыр, тик грузин фамилияһы этимологияны өйрәнгәндә шәп булыр ине, тик сыганактар юк. Күп кенә сердер хаклаганга охшай. Что касается Сталина, то не знаю, насколько это серьезно. Но лет 20 назад в Бухаре я там случайно оказался. Те евреи, которые потом все выехали в Израиль и дальше очень активно атаковали меня и доказывали, что Сталин был еврей. Почему? Швили, в отличие от «зе», «ва» и так далее, это суффикс, который дается только инородцам, так или иначе ассимилированным в Грузии. Не знаю, как дело обстоит с Гурамишвили и другими прочими знаменитыми грузинами, но я за что купил, за то и продаю. Еще Джуга по-грузински еврей. Таким образом, эта фамилия в переводе на русский означает «сын еврея» или «жидович». Третье. Сапожники в Грузии были традиционно евреи. Это как зубные врачи и гинекологи. А Виссарион Джугашвили был холодный сапожник. Такие три соображения.
Дүртенче өстәлмә. Против искажения исторической правды. Видные сановники башкиры, сыгравшие заметную роль в некоторых государствах средневекового Арабского Востока, имели этнические низба, слово, добавляемое к имени человека и свидетельствующее о его этническом или региональном происхождении. Все башкиры, сановники, имели одну и ту же этническую низбу – аль-башкурди, вынуждая окружающих воспринимать их в качестве башкира, а не только в качестве мусульманина Гильмеддина Санжара, мусульманина Сари. Лучше не скажешь. Мое примечание. Ильшат Масыров, старший преподаватель БГУ, кандидат филологических наук. Ватандаш, номер 6, 2000 год. Аль также передается в русской транскрипции эль, определенный артикль в арабском языке. Аль не является отдельным словом и всегда пишется слитно, со следующим словом, как показано на иллюстрации. Однако он не является и неотъемлемой частью этого слова. Википедиянан. Мен 1991 елдың 1 январында Яшел газетінің 1 номерінде сыққан «Башқұрт фамилиялары кәрәк» деген мәкаләмдә язганда, өстә килтергән мәкаләне өҙөктө, әле күрмәйенсә, тик тормош тәҗрибәһе ашалыр, интуитив рәвештә башҡорт фамилияһының аҙағы баш булырға тейеш дип иҫбатлагайным. Әлбиттә, хәҙер заманалар икенсе, оҙон-оҙон фамилиялар йөрөтөү ауыр һәм уңайһыҙ. Ундай оҙон фамилияларҙы тыңлап ултырырға дөрөҫөн әйткәндә ваҡыт та юҡ. Икенсенән, беҙ бөтәбеҙ ҙә сановник, чиновник та түгелбеҙ. Әммә ләкин беҙ үҙебеҙҙең башҡорт фамилияһы менән бөтә халыҡтар, илдәр алдында башҡорттың илсеһе булып, башҡорт исеменә тап төшөнмәй, уны тик яҡшы яҡтан күрһәтеп өйрәнергә бурыслыбыҙ. Уйлап ҡараһаң, баш һүҙе аль-башҡординың тамыры һәм уның вариҫы булып тора. Алда әйткәндәрҙән сығып, башҡорт фамилияһының ялғауы баш булырға тейеш дигән фекерҙән нығындым. Интернетта, ВКонтакте сайтында түбәндәге мәғлүмәткә тап булдым. Письмо Мухаммад Абдульхай Курбангалиева японскому министру. Ваше Высокопревосходительство, принимая во внимание огромную важность культурно-экономического сближения тюркских народностей с Японией, как в целях поднятия культурно-экономического благосостояния всей Азии, так и в интересах установления мировой справедливости путем обеспечения расового равноправия, я предлагаю вниманию Вашего Высокопревосходительства следующее письмо о ниже следующем. В настоящее время тюркские народы занимают больше половины Азии, значительной части Юго-Восточной Азии и северо-восточной части Африки, начиная с Ледовитого океана, Якуты, до Куен-Люна, Полу, Испагани, Туркмена, Персии и берегов Колымы и Желтой реки до Центральной России, татары Касимовские и Македонии, османы. Кроме того, встречаются в значительном числе в разных частях Сибири. Для сохранения своего свободного существования и экономического поднятия своей страны эти народы заинтересованы в искреннем дружеском отношении к ним более могущественных народов Великой Урало-Алтайской семьи и других народов Азии, с цивилизованным авангардом которых в настоящее время могла бы быть Япония. После мировой войны устанавливаются новые взаимоотношения народов, и мир, несомненно, стоит перед новым переустройством на других началах. Если тюркские народы, выступившие на арену истории более чем за 2000 лет до Рождества Христова и показавшие миру пример культуры и цивилизации и могущества своей расы, в настоящее время путем национального движения вооруженной борьбы в Турции, образование 7 автономных республик в России, как-то туркестанская, киргизская, башкирская, татарская, азербайджанская и крымская, стремятся взять свою судьбу в собственные руки, то, я полагаю, было бы актом справедливости оказание им хотя бы моральной поддержки страной восходящего солнца. Экономический кризис Европы, упадок ее духа и единодушия способствует облегчению самоопределения тюркских народов на совершенно новых и демократических началах. Также положительным основанием к этому движению
является крепкий союз тюркских народностей с другими магометанскими народностями мира, насчитывающими в своих рядах магометан в числе 200 миллионов. Установление же дружеских взаимоотношений с другими азиатскими народами послужило бы исправлением той исторической ошибки, которая привела азиатов к внутренней борьбе между собой, способствовала падению когда-то великой и могущественной Азии и, наконец, довела до настоящего положения. Началом культурно-экономического сближения может служить только взаимное изучение друг друга, но для этого первым и непременным условием должно быть знание тюркского языка. Поэтому в виде пробного шага по означенному стремлению тюркских народов в целях образования крепкой связи между магометанскими народами и Японией и закрепления расового тяготения друг к другу, прошу вас, ваше высокопревосходительство, не отказать поднять вопрос об изучении тюркского языка в правительственных школах. Со своей стороны я мыслил бы разрешить этот вопрос так. В первую очередь открытием тюркского отделения при Институте иностранных языков в Токио, который оказал немало услуг Японии в подготовке ориенталистов. Если вопрос этот разрешится в благоприятном смысле, то я мог бы всемерно содействовать этому начинанию, как по привлечению достойных преподавателей, так и в подборе надлежащих учебников. Так как в тюркской письменности приняты арабские буквы, арабским буквам пишет «Есть магометанский мир», то изучение этой письменности японцами облегчило бы в дальнейшем и изучение арабского и персидского языков. При всем прилагаю две справки, одну о тюркских наречиях, а другую об изучении русскими тюркского языка. Представитель башкир М. Курбангалеев. Подпись. Был башкорт алга караган, берничә баватка. Әгәр дә башкир тигән һүз булмаһа култамгаһында, уны хәзер кемгә һанардары көн кебек асык. Башкорт фамилияһы мотлак кирәк. Ул вакытта рәсми рәвештә үзеңнең милләтеңде язмайһың, ул күренеп торасак. Алтынчы өстәлмә. Өлкән агайдың милләтсез шовинистлары бына ниндәй планнар курып яшәйдәр безгә каршы. Был пландар хөкүмәт планынан бер ни менән дә аерылмай дип әйтеп була. Бәлки хөкүмәттеке тагы да мәкерлерәктер. Ассимиляция. Материал из свободной русской энциклопедии. Вы можете дополнить или исправить его. Определение. Ассимиляция идентичности. А в идентичность Б в регионе В стойкая локальная тенденция уменьшения относительной численности носителей идентичности Б и увеличения А. Постановка проблемы. Имеет ли место в России процесс ассимиляции? Очевидно, нет. Относительное количество русских, государства, образующего этноса, имеет тенденцию сокращаться. В подавляющем же большинстве национальных республик бывшего СССР имеет место процесс увеличения относительной численности государства, образующего этноса, причем независим от демографического тренда. Вида ассимиляции. Первый. Опережающая. Ассимиляция достигается за счет более высокого демографического тренда нации большинства. Этот тип ассимиляции характерен для Китая и был характерен вплоть до XX века в России. Колоссальная биологическая сила русского этноса была надломлена после революции в результате коллективизации и индустриализации. Русский народ был форсированно поставлен в условия демографической теоремы. Положение осложнилось насильственной ликвидацией идеологических институтов, прежде всего Русской Православной Церкви. Вторая, вытесняющая. Ассимиляция достигается за счет вытеснения национального меньшинства с территории. Этот тип ассимиляции исторически наиболее распространен. Спектр методов от этнических чисток до поощрения миграции. Третий. Самый сложный тип ассимиляции – конверсионный. Ассимиляция достигается за счет смены идентичности ее носителями. Остановимся на этом типе подробнее. Для конверсии идентичности А
в идентичность Б необходимо выполнение двух условий. Первое. Идентичность А должно быть энергетически невыгодно носить, то есть для потока идентичности должна быть создана разность потенциалов. В Российской Федерации это не выполняется, поскольку диаспоры и национальные меньшинства обладают влиянием и собственностью непропорционально большим своей численности. Для создания разности потенциалов они должны обладать влиянием меньшим и занимать низшие социальные ступени. Разность потенциалов может быть создана ксенофобией и этническим протекционизмом большинства на всех высших социальных уровнях или политикой государственной дискриминации меньшинств. Второе. Должна существовать возможность конверсии из А в Б, то есть проводник. Здесь все определяется не только желанием носителя А, но и возможностью для большинства Б признать его за своего. Рассмотрим основные национальные группы и оценим их перспективы ассимиляции, а также политику, которую должны проводить русские националисты для ее поощрения. А. Украинцы, белорусы и другие восточные славяне. Ассимиляция возможна полная и беспроблемная. Эти нации просто вернутся к своему генетическому истоку. Никаких особых политических мер не требуется, хотя кое-какие идеологические шаги были бы полезны. Например, объявление украинства искусственно сфабрикованной русофобской идеологией. Б. Финно-угорские народы, русских равнин, мордва, прочая чухна. Генетически, культурно, религиозно они весьма близки, если не идентичны к русским. Отличить визуально русского от какого-нибудь мордвина может только ультраортодоксальный националист, да и то после какой-нибудь гадости по отношению к русским и пальцем в небо. Родной их язык практически вытеснен из употребления. Единственное, что удерживает их имя, это национальная автономия и искусственная фабрикация национальных культур. Посему для их полной ассимиляции достаточно ликвидации национальных автономий и снятия с поддержки национальных имен. В. Татары и другие бывшие кочевые народы Великой Степи, благодаря многовековому благотворному генетическому влиянию русского и антропологически, они уже близки к русским. Поскреби татарина, найдешь русского. Серьезным препятствием к ассимиляции является религия, ислам. Тут и ограничения на совместную трапезу и на совместную выпивку, делающие мусульманина чужим среди русских. Поэтому политика русских националистов должна поддерживать РПЦ при нетерпимом отношении к другим религиям, прежде всего к исламу. В настоящий момент многие национальности видят в РПЦ врага из-за ее открытой поддержки властей многонациональности. Однако тут надо понимать, что церковь – это тысячелетний консервативный и стабилизационный институт. Требовать от него оппозиционности просто смешно. Из-за сиювековой исторической конъюнктуры церковь не откажется от древней политики лояльности Цезарям. Утешением тут может служить то, что если националисты придут к власти, церковь будет им служить с еще большей охотой. Ибо священникам не придется переступать через себя. Г. Кавказоиды. Антропологически культурны они далеко от русских. Единственный шанс к их ассимиляции – смешанные браки и растворение их генов в массе русского народа. Поэтому политика русских националистов по отношению к ним – депортация всех кавказцев, не имеющих русской супруга или детей от смешанного брака. Д. Монголоиды. Ввиду длительного сохранения монголоидных черт в их потомках была бы целесообразна депортация всех монголоидов, не принадлежащих к числу коренных народов России. Жетінші өстәлмә. 17 февраль көне ВКонтакте'ла мин үземнең түбәндәге постымда урнаштырдым. Бурные исторические события последующих эпох, особенно начиная со времен великого переселения народов, не могли не отразиться на физическом типе быта и языке башкир. Однако, пишет Руденко, ни контакт с северными финно-угорскими племенами,
ни проникновения на территорию башкир-гунских, позднее татаро-монгольских, казахских племен, ни взаимосвязи с калмыками. И, наконец, позднейшее проникновение с запада таких народностей, как казанские татары и мишари, коренным образом не изменили ни физического типа, ни языка, ни быта башкир. Рудон кагып калдырган ул замандагы башкорт халкына килеп сыккан, алып барылган демографик һөҗүм хәзерге вакытта демографик һөҗүм менән сагыштырганда ниндәйдер вак-төяк кенә ул. Ул һөҗүм ел һайын көсәйгәннән-көсәя бара. 1990 елда Сибай башкортлары йөнендә бер агайдың һөйләве әле истә. Ул һөҗүм күп кенә гаиләләр эсенә үтеп инеп, мендәр астына барып итте. Хәзер безнең күбебез татар менән йоклай. Был безнең өчен һуңгы кыңгырау һәм башкорт халкы үзенең һуңгы патронын кулланып, башкорт милли фамилияһын булдырырга тиеш. Блогта укыган бер ир-аттан ошондай хәбәр килде. Башкорттар милләтләрне фамилияһы буенча бөтенләй аера белмәй. Шуга ла башкорт үҙен-үзе шулай ук сит милләттәр уны тиз танып өйрәнһен өчен иң яхшыһы һәм иң уйланылганы баш фамилия ялгау булырга тиеш. Милләттең исеме баш менән башланып, фамилияһы баш менән бетһен. Килеп сыккан проблемалар сисеү өчен үзебезнең галимдар бар бит, дигән. Уга җавап итеп, выкылап, минең личкага бер хатындан ошондай җавап килде. Тотаһыгыз да шулай тип башлайһыгыз. Катыны башкорт татарларның балалары башкорт рухлы итеп тәрбияләнә. Ире башкорт булып, катыны бүтән милләт кеше икән, был гаиләләрдән күбеһендә безнең башкорт ирләре бахыр хәлендә. Безнең башкорт егетләре укымышлырак, юньлерәк эштә эшләй икән, танавын югары күтәреп, бүтән халык кызларына өстенлек бирә. Күренекле башкортлар арасында улар әзмәни. Иң беренче егетләрне салават рухлы итеп тәрбияләгез. Рухлы башкорт катын-кызы кем белән яшәмәһен, балаларын башкорт итеп тәрбияләй. Ул катын бер яктан дөрес һөйләй, тик уның тәкъдиме шул, тутыйгы шомак бер туктаусыз тәрбияләгез, тәрбияләгез, тәрбияләгез дип кабатлаудан ары китә алмай. Башкорт катындарның татар ирләрен нык итеп укмышыннан алып тотканын күргәнем, белгәнем бар. Ә бына ирдәр, ысынлап та татар, бүтән милләтлеләрдә дә катындарын тота алмайдар шикелле. Был бәлки берәй тормыш канунылыр. Мондай тормыш кануны бар икән, уны психологтар яки социологтар ошо форум битләрендә аңлатып китсә яхшы булыр иде. Ул катынга түбәндәгесә җавап бирергә мәҗбүр булдым. Фамилия гадәттәгесә ирдән бирелә. Ниңә ул фамилия хәзергә тиклем милли фамилия түгел? Әрмәндар Азерда тураһында әйткәнсә, у этих баранов до сих пор нет своих фамилий. Бар белгәнегез попугай һымак тәрбияләгез, тәрбияләгез, тәрбияләгез. Күпме тылкырга була балага, һин башкорт, башкортса һөйләш, башкортса укы һәм башка тип. Ул ундай өгетләрдән ялкып китә, дөресен әйткәндә. Буны күреп, белеп әйтәм. Ә бына башкорт фамилияһы уга гомере буе милләте тураһында исенә төшереп торасак, бәлки аң белә башлагас, баланың беренче һорауы шундай булыр: «Мама, а почему моя фамилия Гайнуллабаш, а мальчик из соседней группы Гайнуллин?» дип. Менә шунда инде кешеләрнең милләте була, үз теле була дип аңлату күпкә еңелрәк һәм аңлаешлырак була түгелме? Мин бу мисалды урыс мөхитендә үскән балага яраклаштырып килтердем. 8-нче өстәлмә. ВКонтакте селтәрендә минең личкага Башкортстандан ситтә яшәүче бер башкорт катынынан түбәндәге хат килеп төште. Бик шәп башкорт булып сыктың бит әле, молодец. Блогыңды укып, күземдән яшем сыкты. Мин дә бит һинең кебек уйлайм. Ул нисек инде 1991 елдан бирле башкорттың властта ултырган берәү кымшамаган бу проблема буенча. Мин үзем күпме башкортты беләм, ситтә йөрүм, башкортлыгын югалтканын. Башкорт ир-егетләре мәрҗия татаркаларга өйләнеп балалары гына түгел, үзләре урыс татар булып киттеләр. Татарлар телдәрен югалтсалар да Бик Кузин, Абдулгузин, Аккузин, Байгузин, Ахмедзянов, Ахунзянов, Галимзянов дигән зылы фамилияларны нык ябышып яталар. Бер-берен таныйлар. Ул катынга ошолай җавап бирдем. Рәхмәт инде, ян ханым. Һезнең хатыгызды укыгас, минең үземнең күздән яшь атылып килеп сыкты. Нимә әйтә аламын? Властагы башкортлар гына түгел, ябай зыялыларның да монда эше юк. Көн-төнне газеттан, радионан, телевидениедән, мал бестән, юл, күпер, башкорт тарихы һәм башка темалардан үтеп китә алмайлар. Ә бит улар сәйнәгән темалар кисә, бүген сәйнәлде һәм иртәгә сәйнәләсәк. Ниңә алга караш юк? Бу проблемага караш
Шул зыялыларның интеллектын күрһәткес кенә булып калудан куркам. 10-нчы өстәлмә. Башкорт тарихы касандыр башкорттың киләсәге булган. Киләсәк тарихта башкортлыкты югалтмас өчен башкорт фамилияларын булдырайык. 11-нчы өстәлмә. Закон о Республике Саха-Якутия от 25 апреля 2012 года, номер 1031-4, о присвоении фамилии и отчества ребенку в соответствии с якутскими национальными обычаями при государственной регистрации рождения, опубликовано 27 апреля 2012 года на сайте Российской газеты. Настоящий закон в соответствии с Семейным кодексом Российской Федерации, Федеральным законом от 15 ноября 1997 года номер 143 ФЗ об актах гражданского состояния устанавливает право родителей на присвоение фамилии и отчества ребенку в соответствии с якутскими национальными обычаями при государственной регистрации рождения на территории Республики Саха-Якутия. Статья 1. Записи актов гражданского состояния на территории Республики Саха-Якутия составляются на русском языке. 2. Бланки свидетельства о государственной регистрации актов гражданского состояния, выдаваемые органами, осуществляющими государственную регистрацию актов гражданского состояния на территории Республики Саха-Якутия, изготавливаются и заполняются на русском языке и языке Саха. Статья 2. 1. Имя ребенка записывается в записи акта о рождении ребенка по соглашению родителей. 2. При отсутствии соглашения между родителями имя ребенка записывается в записи акта о рождении ребенка по указанию органа опеки и попечительства. Статья 3. 1. Родители имеют право при государственной регистрации рождения присвоить ребенку фамилию и или отчество в соответствии с якутскими национальными обычаями. 2. Фамилия ребенку может быть присвоена в соответствии с якутским национальным обычаем по названию рода. Под названием рода в настоящем законе следует понимать слово, образованное от имени прародителя рода, или названием местности, на территории которой проживает данный род. 3. Отчество ребенку может быть присвоено в соответствии с якутским национальным обычаем путем прибавления к имени отца слова «уола» для ребенка мужского пола и «кыга» для ребенка женского пола. 4. Фамилия и или отчество присваивается ребенку в соответствии с якутскими национальными обычаями по соглашению родителей. 5. При отсутствии соглашения между родителями фамилия и или отчество присваивается ребенку в соответствии с федеральным законодательством. Статья 4. Настоящий закон вступает в силу по истечении 10 дней со дня его официального опубликования. Президент Республики Саха-Якутия Борисов. 12-нче өстәлмә. Бер аҙна элек бер һеңлекәштән хәбәр алдым. Мин белгән башҡорт ағайҙың фамилияһын паспортистар яңылыш Миронов тип яҙғандар. Һәм ул ошо фамилия менән йәшәй. Уны бүтәндәр урыҫ икән тип уйлайҙар. Ә уның үҙенең фамилияһы Мигранов булған тигән. Эйе, был уйлау өсөн бик мөһим мәғлүмәт. Шуға ла ошо постты 12-нче өстәлмә итеп мәҡәләмә өҫтәйем. Үҙем Магнитогорста йәшәгән һәм инде мәрхүм Абзелилов фамилиялы туғандар тураһында һөйләмәксемен. Бер туғандың фамилияһын Абзелимов, икенсе туғандыҡын Абзелилов, өсөнсөкөн Аблицов тип яңылыш яҙғандар. Өсөһөнөң дә балалары ҡалды был донъяла. Улар аталарына яңылыш бирелгән фамилияларҙы йөрөтәләр. Абзелимов менән Абзелиловтарҙың фамилияһын төҫмөрләп, ҡайҙан сыҡҡанын белергә була. Ә бына Мироновтың элекке Мигранов, Аблицовтың элекке Абзелилов икәнен белер өсөн информация ҡалмаған. Тимәк, фамилия эйәләренең милләте тураһында булған ғына остоҡ мәғлүмәт юҡҡа сыҡҡан. Фамилияларҙы йөрөтөүселәр үҙҙәре урыҫҡа әйләндерелгән. Урыҫ фамилияларында боҙалар. Мәҫәлән, беҙҙең часта капитан Пиванов булды. Уның олатаһы Петр Ивановты Писар Пиванов тип яҙыуҙан башланып киткән был.
Нимә игътибарда ялеп итә? Фамилияны булдыру уның адагындагы ялгауга кагылмай, бер вакытта ла. Бул автоматик рәвештә кешенең милләтен үзгәртә ул. Икенчедән, бул дәүләттең кешенең шәхси тормышына артык нык тыгылуы булачак. Аллага шөкер, хәзер шәхестең хокуклары яклануга юл алынды бөтә дөнья өлгеһе аркаһында. Һәм буны эшләргә һәр писар юрәт итә алмаячак.